Ripengrang, ia radio gitchamkonga dal·de tariaha, Jos Vlogger-ko tariataha. Jemangan radio gitcham donga, Jos Vlogger-chi ra·angaibo. Radio gitcham donggipakode Jos Vlogger-chi ra·angaibona, bian tariataigenna, tangka paisaba nangjawana mo, Jos Vlogger-chi. Dake mina an·ching betbetanjana, YT-ni koborrangko knangna mo. All India Radio YT-ni station. Niwatmana ka·tangni matchu gimikgipako angni matchuko nikbajolba ama ine Andy Marakchi silmani mikkango sing·ataha. Unora Andy Marakba nang·ni matchura gitchakma ine sing·ataha. Unora Eniwat Marakba angni matchude gipoksa ine aganataha. Mitamara Eniwat Marakna nang·ni matchu gipokkode den·e cha·jok ine matchu nokgipa Eniwat Marakna jinmani mikkango parakataha. Boreston Marak be·en ra·angako sroksrok nikrike ranggirasa ra·anga ki·sangode ine matchu nokgipa Eniwat Marakna jinmani mikkango aganataha. Ranggira Mix TV-ba aganataha, Temalson Snalba chu·chu rongsako ra·angoba jokna man·jawa ine jinmani mikkango aganataha. Andy Marakba aganataha, radio-de jekoba aganaigen, darangba gisik sana man·jawa ine jinmana aganataha. Katta bichongrangde ianon bon·aha, knatimsoenggipa sakantikon mitela. Koborrangde ga·suaha mo ripengrang. Ina changgipino knataina. Sakantikon mitela, bye bye.